Kaham. Oh, dipor kaham ya, phung kaham siko. Ani 11, 11 siko, pura exact 11. Iko. Okay. Tini bo ang school thangya, tamkhe exam kwrwi, and plus tini ani CL last 3 days mankha. Hinkhe tini hinkhe ang ani bwkhano khainai ang. Norok bachini bahai wngsaka sadi. Chwng tabuk ang nokno kunu omo riya, like, kaham da hamya kunu saya. Just 1 month, 2 months ni pore sanai. Bwswk choli tong, norok bo nuknai, ang daily vlog khai tong, norok nuknai. 1K subscribers ni bagwi bo ang to khai tong, wngkha ba daily no nuknai norok. Jora vlog khainai, 30th of April jora. Hwnkhe aboni pore uansugwi nainai, daily vlog da rwnai na bwtwi tam khainai, abo uansuk nainai tonglo. Hwnkhe tei ko tini ang o bwkhwnai khainai, ang to bwkhwnai sui tonwi kha, hwnkhe khe borok kisa suggest khaio ta, like, Matrix ni shampoo bai bwkhwnai sui tonwi de hinwi khe sui tonwi rikha. Borok bo phaino tongo lama o. Hwnkhe khe ani khe to kom no nanai hinwi sao, tei kisa ta bachwi se. Kisa negotiate khaino, tei 200 rok naigena. Hwnkhe ani to bwkhwnai kom, ba aswk bo logya, hwnkhe babo bara, age bwkhwnai bai onek kom, ani bwkhwnai kogwi mar wngkha. Hwnkhe bwswrok naigena ta, bo time bo nagalak. O dino bachini almost 7 nakha time, mane time ta like borok 1 ni hoite chengmani bwthai, mane bwthai bo bwkhwnai 1 ya 12:30 rok hoite chengkhana. Khe 7, exact 7 o paikhe first step no borok bwkhwnai suo, apre khe bwthwi rwo, bwthwi rwui like borok check khaio ta, nini bwkhwnai tamo khe tong tei khe check khaio kaisa tei tei khe check khaiwi 15 to 20 minutes tonwi rwo according to your nini hair ni dryness o. Hwnkhe ang pore bwkhwnai kisa suo, gently suo borok, like, twi twi rok khaiya, like, just twi twi khe suo ta. Hwnkhe ang suo ang pore dry khaio bwkhwnai, hwnkhe tei kaisa second step rwo. Hwnkhe ang kisa suo, hwnkhe teisa suwi, puilani suwi paiwi bithi rwma pore suya ta, aphuru khe bwkhwnai iron khaio. Hwnkhe teisa bithi rwo, teisa suo, teisa iron khaio. Abono last step, atwi ta. Ani ta aswk time nangra bwkhwnai kom bwla. Khoroknwi tongo aphuru bo. Nongno ang aphuru directly ma laisini borok phaikha khe ang camera chagwi toninai. Amtwi da hwnkhe lojino hamkha khe nongno number rinai. Nong jodi nangkha khe ba ano comment khaidi, ang number rinai. Haphano ang tabuk nongno pura saya bo like 1, 2 months wngya sak. Bwkhwnai rok damage rok wngya hinwi ta. But borok jeswk bo tini khaikha abole nosto wngya. Ani moi chikon, mane moi kusu bo khaijak kha bwla. Hwnkhe ang bagwi saimano ta. Naigena ta bahai ang norokno phunukgano. Bai malai nukma hwnkhe hai hindi. Ni video nai hwnkhe hai hinai. Ang tong phai cancel. Sana rwngliya. Kisi phunui phunukdi. Budi. Bwkhwnai. Ang bwkhwnai su ta nwng hai khe. Wngkha, libuya. Mai am da hwnkha norok hwnwi swngdi. Mai am da hwnkha hwnwi swngdi. Mai cha hwnwi swngdi bono. Swngna rwngliya. Ni right hand bobo phunukla. Ni right hand bobo. Yes. Ni left hand ke? Left hand to sai phunukdi. Am tikhiya. Yang to sadi. Phunukya. Chwng mwnwng mai am hwndi do tabo, mai chari do. Chwng berainai do, sarigo malai sini ne. Chwng khwna para thanai ya mandai o. Para thanai ya, chwng khwna para mandai thanai. Thwngwi tongwi sinai chwng nokhla o khachigwi hino. Yes. Oh, tam video khainai sade. Rhyme sai khwna rwdi. Bino video khaidi sate ro, bo video naina bagwi. Mai chai de, ako mai chai de. Uff, phaiya kho, khainai rok. Bo nang 10:30, 11:30 rok sok paini mani. 11:30 no line tongkha, 12 wngnai borok sok paini ni ano, tini bo nangnai 6ta 7ta. Pen chwng para thana tongkha, naigena bwswk jora tei wng wngya tamo chini kam kaisa kotor tongo bwskango bagwi. Naigena. Kisa ano video to sadin khai tongo. Phaidi, phaidi, phaidi. Hi, mwnwi hai tero. Video to sadin sabono. Thani mai chai de, mai chai de, mai chai de wngkha. Iko mama, oi nana phaikhe. Mai chai. Tun, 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 mai chai khe. Asini bwkha rajaknai. Khumrok kwrai bisi chajak yang phai amte. Ha? Khumrok amte khum. Ye thachuk se, aswk duniya bwswk barkha, paithakha. Leta parkha kwlangkha. Ono sino bo. Takhai bwkhwnai busu busu rana ta. Tei khe ranani. Naithok tongkha na bini color bai ako bai thas wngwi. Ang khe koi mas ni pore khwnai color ma rwnai? Ha? Koi? Log logi toriya 2-3 mas? Sasa no? Sar phaincha nwng do? Nwng color bwswk dam na ba? Ang bai mwsang nang le tam color bo rwnani. Color ang no nang bo kheri hor nang WhatsApp tei. Demo ri hor do nwng color choice khani. Color choice bai le abo ani chehara bai. Ani chehara bai mwsang. Sajak ang anti nwng golden bai. Iko mor bai mwsango bini color. Burgundy wngna bini le. Cherry, cherry. Cherry phano bini aswk cherry le wngkha hai se wngkha su bini bo. Bini color kak thaya da. Brown hai se wngkha su brown. Bwswk na bano color nang simi. Color abo full half tamo global highlight da abo khe ekta stick o iko 200 250 ta. Okpa. Hwnkhe nwng full hwnkha khe thango bo 1500 bo hwnwi abo tabuk. Khwnai rwjaknai, ei rwjaknai ang bo. Se change khainai na ta. Color kwrwi de, aswk kisa kom da. Color aswk juda ta. Ang bwkhanai, abo bwrwi. Bo khai, bo bisi tonglai jani, nung nale ano da. Ani mang rwya da. Ano sungo ang. Khwtwng. Abo da. A sutini kwrwi. Mane sutini tongo tongo abo khai. Abo kherwan. Da acha. O bwrwi khe o dino twi hiyo ta. Ang bo. Jur mar nai jat khe. Ekdom pura bo. Naithok, naithok khai naithok. Naithok. Moi bai high five rwdi, high five. Moi high five rwdi. Handshake khaidi, handshake, handshake. Khwnai talong bai khuna. Ha? Mela o, mela o. Tunggo 300 da, 200 da buji nide. Ang le siniya mela nukya kho. Ha? Sani wngna lai tong le. Yango wngko thaisre mangkhe no wngo. Ang no nukya thana muchungo. Thanta ni bwkra je para se. Nangba kai tong. Nangba kajangma kai tong. Iko nahari, nahari. Phunuk ya bo, phunuk ya ang. Ha? Ang speed o srwnai, speed o rwkha khe khorang no bujiya le. Che, de baby. Bude mayo. Bwkhanai rok butung khai tong bai kha. Nage thabu. Ong ya do baby, ong ya hala borok kotorma kotorma bui kalangnai se. Wala khe chwng, oh, nwng nukya, oh ma. Ang nukha kha, kok bai kha. Kisa straight ma khayo da, kisa iron ma tak bithi. Ajao. Hare. Ha? Wah, dakle. Bo to ana mang nukjak lang nung tao. Bo to ana mang swkang da nai. Ni camera stand naithok. Da pai ro. Da ramang ro. Manda. Oh, ini bo bai thangka. Nini, mane, nini dara. Koron dara. Ang buai. Oh, nung parani. Ha? Nung parani. Nang kaija thong, kaija ya thong, nong para rogo nang kan ko yang loli bazar rogo nang kai sadi. Mane rogo. Ang bwk totora antis khaini rwngliya gwdana. Tan bithiri paikha. Chwng chai bo paikha. Moro paikha ta srapsa tongo borok test khaiwi. Mo khaisinai ja. Bwkha susinai. Bwkha suma porai khe. Tesa malai phuru nirok bai. Straight khai phuru. Gwdana solo waisukha ang. Mane khaimano do. Ang tamni wngwi to ang si saimanya. Iko, bwkhanai sui paikha. Second step paikha. Bithi. Ui! Bwkhanai kokta. Tabukha bwkhanai dry khaiwi iron khaisinai ta. Ang tesa bithi rijaknai. Tongkho, tongkho, tongkho. Ta koita bajikha? 3 wngwi tongkha. At least 6 nangan. Naphuru malai tabuk norokno. 6 o da? Nadi thik da ang. Basa mano. Ani, ang asa kwthai. Ma kusum kwthai. Habai? Ang bai. Asa kwthai diba? Mangso simi kwthao. Kwthao kwthai wngya. Sign paikha eko. First step ni ta eko. Ta bithi rinai. Bithi ribaikhe. Teisa sunai, suphuru khe ang tukusinai. Final wngsinai tei bisi. Ta 4:30 ni tong, 4:34. Ma, bwkha yok sukha. Ang khe bwkha shining ya to. Naigena last. Ang naisuk ang. To final look. Ang bwkhanai last o suya da, bithi riwi aphuru teisa, aphuru tuku paikha da, hingke moni last. Bahai wngjakha, ang gwdana se lori maliya, ang ani gwdana se, ang tamjani, ani gwdana se lori maliya, mane ang kiri da kiri, tamjani wngkha, lori se maliya. Pura gwdana mwswk se wngwi tongkha. Tei to chwng vlog khaina nangliya. O, ki, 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 ta soto ni. Yala khamplai kai tong bo. Tongni kiki, kwlaini se. Ei, khamplai kwlaini, khamplai sa. Hingke norok bai bwswkno vlog wng sinai, ang saimaya vlog to bwswk lokha. Hingke ani mo hingke three nakha ta, bwkhanai to aswk bangya bwla. Hingke borok puila bwkhanai kolok bara hinwi tongmani, because ani to bwkhanai babri bwla. Hingke bwkhanai bara hinwi tongmani, kan bwswk ta. Hingke kisa rai kwlangkha titi titi khe. Hingke khwna norokno malainai teisa. Chwng parok thangjak thangjakya. Hingke khe tei tamo. Hingke tabuk jora tei to saimaya kho bwswk bwtwi wngno 1 month ni pore teisa review mane sanai ta nokno tamo. Norok khaijakna hwnkhe aphuru phone number rinai, tabuk hwnkhe ang khaiya kho. Norok khaijak mano, jephuru. Hwnkhe norokno khwna vlog o malai sinai. Kiki, bye bye hinwi ridi, bye bye, bye bye, bye bye. Kwlaino, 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 kwpal. Kwlaino, buwa kwrwi, buwa sa se be kho bini. Oh! Ang larwk manglak se. Hwnkhe bye bye. Khwna to ani school tongo, ani duty kwrwi khwna exam. Hwnkhe Saturday, Sunday bondo mana sini. Principal no sanani holiday tongna chini Saturday o. Bye bye. Good night. Khwna malaini.